ka birta arjupon itha Nanglitum Grok beta AI app pen nangli mohor chelar loma jongsi nangli chelar lo ploti isi ka chiri nangji akinang sa lason si non malom ni thomang bong social media achataya long isi viral Facebook YouTube WhatsApp Instagram la pen pregjam social media achataya long isi trending mate chithang pon pika sonsi thek pon long jasamet mithang jung amohor pen AI amohor online pen killer pon sonsi det kachari atum pen chinglok pinang an thek share reset kithe kidinga tum la pen YouTuber non kithurmi ubi kimi riso ejang atum mithang jung amohor chinepen chat GPT mate Grok beta pu app along online AI pen kachelama puthak kacheri akinang sot pusi raikom sai khia tum pen kinang sot pen pachini po lasikar biang long atok anu kido akar bi akhai pen chinglok kaprek akhai atum do antami labang so app mate online chat GPT mate Grok beta la pen mithang jung amohor pen kachelar pon peda jia phansi raikom sai khia tum pen pachini po News report birtalive